Cuci oto ko lai. Tando urang kayo harus dicuci barasiah oto. Ah, ko nyo. Jim. Weh, Zong, ma Zong? Aduh, ka Da Jim ah. Ah, tu. Gagah oto ko Da Jim. Hai. Ah, itu iyo urang kayo gagah tu. Bakilek ah, pado urang punyonyo nampak dah. Eh, iyolah, haruslah. Ba tu, apo kaba? Aduh dah, banyak oto Da Jim yo. Yo, ko ciek lai, tu dulu ciek lai lakang. Ko tambah ciek dah, nak sadang. Oh, ka dijua ko Da Jim? Kecek ka dijua, Pak, eh. Kalau dia paham urang lah, dia cocok dia. Bisa awak manjua ko Da Jim? Bisa lah. Rancak lah nyo lai. Yo, baraja-raja lo awak ah, manjua oto kah. Ah, ajo lai. Awak tatolong lah, Zong tatolong lo. Iyo, iyo. Yang ma lawan dia? Yang ma ka dijua ko? Katigo mah ado nampak urang, iyo. Kalau ado lawan ni carian lah. Dapek lanjo tu. Iyo, iyo. Man ado komisi tu. Iyo, awak, oh, sabananyo minat ko mah Da Jim. Tanah urang gaek ado mah ko jua, cuma awak jalan iko Ah, jua lah. Ko nak Awak carian tu bali ko. Hah? Awak carian ko. Yo. Yo. Aleh join jo awak ko. Carian, Azong jua, ndak payah nah.